Ub, npau taws sab, loj kawg. Tus twm tau nrog npau taws tham tso. Npau taws, nej khoom khoom no nyob tsev xwb los? Ub, yog nej khoom nyob tsev ces peb kuj tuaj pab nrog nej nyob yog. Ub, tshaj plaws li. Muab tau kuv zaum es kuv nrog nej nyob xwb. Tuaj sib pab nyob thiab tsis laj nyob yog. Koj paub, tus dab hneev no mas loj li loj. Kuv mus tua nyob hoom thiab kuv tua cov dav dub loj ya vum nruab ntug. Tej no mas poob thav xwb. Mus tus, yog koj nyiam kuv thiab koj yuav los yuav kuv na kuv tau koj a. Ua dab hneev no mus tua nyob hoom los wb noj, tua ua tsis tua dav dub thiab tua nas tua noog wb noj a. Tua dav dub muaj zog tshaj plaws li. Yog wb noj dav noj dav ces wb cov me nyuam ces pham nphoob li koj xwb tiag. Ua, koj tsis paub xwb os tus muam, mus twg mus twg. Kuv ces nquag li nquag, tuaj nrog yog leej twg nyob ces kuv tuaj pab tus ntawd nyob xwb tiag. Nej tau peb mas sib zov nyob xwb zoo tshaj plaws li. Koj tias koj rab hneev koj tua tau dav na, es koj yuav tau kuv na, es kuv yug me nyuam na ntshe yuav tau noj dav, wb cov me nyuam loj loj rog rog li kuv no. Koj yuag yuag pob txha pob txha xwb. Tus muam, kuv na, tos kuv tseem yuag na. Kuv xav tias kuv ib leeg xwb tua tau dav los ib leeg noj xwb, noj tsis qab, noj ncej puab los tshuav taub hau, noj taub hau tshuav ncej puab ces kuv mas lub hlub teb chaws ces kuv noj taub hau ces kuv muab ncej puab rau zej zog noj thiab lub siab rau zej zog tas, noj lub taub hau thiab cov ko taw kuv thiaj yuag yuag. Kuv hlub tshaj plaws li os, tus neeg twg nyob ces kuv mas kuv nqa mus rau lawv noj tas li os. Mus tus, kuv yeej xav nqa tuaj koj noj kawg, tiam sis kuv xav tias tsam koj tsis xis thiab tsam koj tsis nyiam noj nqaij dav, ces kuv thiaj tsis tau nqa tuaj xwb os. Ua, koj xis koj mas hnub no kuv twb, kuv nto leej twg a? Kuv ntuj Khe. Ua, cas ntuj nqaim koj tsis tuaj txog tuaj teb no thiab. Tsis muaj, koj puas paub hais tias hnub no kuv rab ntaj no xav tua ib tug neeg. Koj puas paub? Mus twg, ua cas koj tseem tham tej tug hluas nraug uas dab tuag tag npaum no thiab? Koj paub peb cov no loj npaum cas? Koj tseem tsis kam tham kuv thiab puas yog? Mus twg, koj puas paub hais tias kuv rab ntaj no yog ib rab ntaj uas haib tshaj plaws. Yog hais tias kuv tua cov cua nab twg, cua nab kawg tu tus yees xwb. Cov maum aub thiab cov txiv aub twg dej caj pom, dej pob kis na, kuv xav mas txiav tu tus yees. Siab txias txias mas yog. Mus twg, tus no leej twg? Tus no, tus no yog xab pawj Chom na. Ua, tus no tseem yog xab pawj Chom tua nyuj poob ntag. Kuv ces txawm yog tus uas koj hnov lawv cav teb teb deeg daws kuv tua nyuj poob nthav. Ob yawg ib kuv tua ib nyuj poob puag nram qab teb, koj puas paub? Tus twg? Tus ntawd ho yog leej twg? Ua, tus no txawm yog tus pum nyuj khem hauv lawv cav cav, tua cov dab tua yam na. Yog lawm, koj puas paub hais tias hauv peb lub zos tsuas yog kuv tib leeg thiaj tua tau cua nab tu xwb, ua li ntawd tsis muaj li. Koj tus ntsej muag koj, yog ntsej muag super no, tso no koj na. Hnub no koj tseem tuaj txeeb kuv tus maum tus tham los? Tus maum tus no, nws tsis yog koj tus, nws tseem yog kuv tus, rau qhov kuv tuaj ua ntej lawm. Koj tua nws cov nab xwb, kuv twb tua nyob poob tiag, koj tsis ntshai kuv los? Ui, kuv yeej tsis ntshai. Thaum kuv cav luag, thaum kuv hnov luag tej cav nroo ntws tuaj rau kuv pob ntseg ntawm no, kuv kuj ntshai thiab. Tiam sis mas hnub no kuv tuaj pom kuv tsis ntshai, vim hais tias tus super Chom no koj yuag heev lawm, cua tshuab ces koj kawg ya. Yog li hnub no koj puas ntshai kuv? Kuv tsis ntshai koj, tab sis ntsej muag xub paj chom, tsis muaj sij hawm rau koj sib cav lawm, yog koj diam los nram tiaj no. Zoo kawg nkaus li. Mus tug, mus muab nej ntsej muag puas nyuam khem na. Tsaig rau koj saib na. Saib zoo os. Ua li. Kawg tas no, kuv cas kov yeej nws. Kawg li, txiv neej yog lawm khov kho, mus kiag. Me ntxhais Maub Twm, ua cas dab tsi phov tas mus no zoo pw li mas? Txiv, twb yog khev chom kov sib ntaus ntawd na. Maum Twm, Maum Twm, tham hluas nraug es tsis tham tej tus kawm zoo neeg thiab tham ob niag vwm tas mus no. Nyob ua tes ua taw ntawd yog npab li vwm li ua cas na? Tas tseeb os. Nws nqa tsis tuaj. Yog xib nqa tau tuaj Maub Twm. Nqa tau tuaj khiv. Ua khiv, siab loj, yawm txiv lam him tsis ntshai li. Kuv sim muab txiav cov dab kom tu so ua cas es yuav mus chim kuv tas mus no. Luag cov laus pw na. Muab plhu ntawd cas tsis nyob twj ywm. Txhob khiav mas neb coj dab tu kiag ntag ho. Nyob tus neeg koj na, tham tej ntxhais tham zoo me mus tham rau dig sib tua sib cav sib ceg sib ntaus no. Tas tseeb. Txiv mas nyob tshaj chom thiab mas tsoom khem nkawd ob tug yog ob tug zoo nraug tshaj, tseem hais nkawd yuav mus tsev xwb. Tshuav, koj mas xub tshaj plaws lauj. Tshuav me mas koj mas kuv tib tag kuv xav ntshe koj yog yawm txiv, yog tshuav me me mas koj caj dab tu nrho. Yog yog yog, kuv tsis tau nyem kuv dab hneev no ces twb yuav zoo kawg, yog kuv tseem nyem ces koj plhav khoob rhuv kiag. Khem, kuv tau koj ntawm khav khav tias koj dab ntag koj mas nws tua tau cov nab tu nrho ob yas thiab cov aub tsheb nplaum tuag los ces tu nrho ob yas cas yawm txiv tuaj koj yuav ceev ceev dua li. Yog, puas tas na, yawm txiv tuaj na, kuv twb xav zoo kuv rab ntaj no tais kom yawm txiv caj dab tu nrho tiam sis kuv muab saib lub taub yawm txiv xwb kuv thiaj tsis txiav yog. Kuv lam ua piaj yawm txiv xwb na. Ho koj ne, koj nim khav khav tias koj dab hneev mas nws nco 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 nco, tej dav pw hauv ntuj nyooj ya mas koj nim tua teg nyooj poob thav, yog koj tsis tua yawm txiv, koj tsis tua yawm txiv tuaj muab ib caum. Koj paub dab hneev na, kuv zam yawm txiv lub plab xwb, yog kuv tsis zam mas kuv tua rau yuam kev tsoom nploog tsoom ntsau ces rau yawm txiv tus noov tu nrho ces yawm txiv tsis tau nraim tais pw li ntag. Mus tsev. Tus mas txhob tuaj cem hluas nkauj no yog na.